اليوم يوم 17 نوفمبر 2025. أهلا بكم في أخباركم من الآسمة. بخصوص قضية محمد زين آدم المرحوم والقاتل دادي شقي شريفة. اليوم تلا مدعي الجمهورية موسى عبد الكريم صالح قال شنو؟ تعالوا نسمع في خلال هذا المؤتمر الصحفي. Mesdames et messieurs les journalistes, chers concitoyens, observateurs nationaux et internationaux, c'est avec un profond respect pour la mémoire du jeune Mohamed Zine Adam, dont le décès a bouleversé de nombreuses familles et suscité une vive émotion au sein de l'opinion publique, que le parquet près le tribunal de grande instance de N'Djamena tient à faire cette déclaration. Depuis la survenance des faits, des spéculations, fausses informations et interpellations diverses circulent sur les réseaux sociaux, créant confusion et inquiétude. Certaines allégations laissent entendre que la justice ne serait pas rendue ou que l'auteur présumé resterait impuni. Ces informations sont totalement inexactes. Nous portons à la connaissance du public que le présumé auteur, Dadi Chege Cherif, a bel et bien été interpellé et présenté au parquet d'instance de N'Djamena et entendu au bureau du procureur de la République en présence du conseil de la partie civile. Plus encore, une information judiciaire est ouverte pour une enquête judiciaire approfondie. Dans le respect des textes en vigueur au Tchad, le juge d'instruction a placé sous mandat de dépôt le présumé auteur Dadi Chege Cherif en date du 27 octobre 2025. Nous tenons à rappeler que la justice est saisie, agit avec responsabilité, l'indépendance et l'impartialité. Toutes les garanties judiciaires sont réunies pour faire la lumière sur cette affaire et situer les responsabilités. Aucune pression sociale, médiatique ou politique ne viendra altérer ce processus. Par ailleurs, certaines parlent de tentatives de règlement entre les familles. Le parquet tient à souligner que tout règlement d'ordre civil et coutumière entre les parties ne saurait éteindre l'action publique engagée pour des faits de nature criminelle. Le processus pénal suit son cours normal devant le juge d'instruction. Le parquet invite la population à faire des preuves de retenue, à éviter la propagation d'informations non vérifiées et à se fier uniquement aux sources officielles. La douleur d'une famille ne doit pas être instrumentalisée. Nous réitérons notre engagement à assurer une justice équitable, humaine et transparente, fidèle à l'état de droit et à la dignité de toutes les parties. Je vous remercie. Fait au parquet de N'Djamena le 17 novembre 2025. Le procureur de la République. À tout le respect, Moussa Abdelkarim Saleh, mais lakin vous êtes incapable. Ni toi, ni ton justice. Je suis désolé, inti procureur à la République, mais lakin tu es incapable. Fika al-hassa haliyan gana haji fogada. Wa kalam al-hassa haliyan marakta gat wari dans média là. Donc on sait très bien que des pressions sur les réseaux sociaux est tellement devenue trop da shankira marakta gat so point de presse là anina narfu. Pas grave, anina narfu, on vous comprendre. Mais aussi que matonso inno hassa haliyan gat na hajuda al-marhum Mohamed Zine Adam da راجل هنا أخته ده direct ده حسا حاليا جاي في دنجاي مالا les raisons ده تعال نوريك كمان ده خبر les raisons ده راجل أخته ده كان أول dès le début في وقت حصل المشكلة ده شيلوه responsabilité الفامي هنا محمد زين لومو وشيلوه responsabilité en tant qu'un colonel. J'espère que si je n'ai pas tort d'osmo Omar. بعدين وقت قبلوا جو
ونزلوا شالوا خلق هنا معنا دي جو يقوفوا ده قالوا نجي نشاوروا لأنه هو عنده خلق هنا مسؤولية هنا دي ده أو مسؤولية هنا خدية ده كله هو عنده جو شاوروا ده هو قال كان كده لا أنا ما قاعد ندورة أسهلي أنا الوليد الكربو ده ما قدموا قدام محكمة ما سووا أي شيء ولا صراع القتل فوق ده ما جابوا ولا فواتير القتل فوق ده ما شفنا ولا شيء كبس إنه تقوم تشيل دي ده أنا ما داكور ده اسمع دي لا ده راجل هنا أخت المرحوم ما فبعدين مشوا الأمام هنا مرحوم ده ثلاثة هما مشوا سووا شغل بوار هنا نظم شالوا دي ده لا عنده خبر ولا أخوان عنده خبر ولا حتى المسؤول عنده خلق هنا المسؤولية ده كل خبر ما عنده بعدين الحصل شنو الحصل إنه قبلوا جو إنه قالوا له أننا نمشي نشيل الدين دول الأمامي الثلاثة هو قال كان كده أنا خلق أنا مسؤولية ده أنا كله خليته شيلوا من المسؤولية ده أمشي سوي شغلكم تسوار أنا ما نشيل الدين شغل قبل ما نعرفه شغل كل كيف بروسيدير حاجة ما نعرفه أنا ما نشيل الدين أبا بعدين أمس زي ما قد تشوفوا قبل يومين طلعت المرحوم طلع أخو المرحوم وزي ما شفت أخو المرحوم مرة سوى فيديو قال فينا أنا قاعد تابعني بفواتير إكسترا كلام كتير هذا سميته بعدين بعد ده حصل له جنرالات الأنطوط دي ده لأمام الثلاثة للمرحوم ده قالوا أمشوا سو بورتي بلانت كونتر يعني الراجل أخت المرحوم ده كورتي بلانت كونتر هو عشان هو بس جاي يحرشها المرحوم وأخوان المرحوم عشان هو نسيبهم إكسترا مش بورتي بلانت كونتر هو وكربو ودو دسو تبولو بعدين الناس ده سوام يوم الفندردي الكلام ده سوام إنه شنو ده راجل هنا بنيتهم وهم مشوا ودو تبولو خلاص قالوا أمشوا التنازل عن شكوى عناكم اللي قدمته ده وخفرجوا عنه لأنه هو بريء ما عنده شغل لأنه من شغل من الخلق ده هو ما عنده خلق عشان أصلا إنه يندس في الموضوع تمام خلاص من قالوا الكلام ده شلاك الناس قاموا مشوا الكمسرية ولما ثلاثة ناس مشوا يمثلون مشوا قال يتنازلوا عن الشكوى تعرفوا قال شنو الشيف دي بوليس ده قال أنا ناس من فوق أوتوريتي أنتوني أوردر إنه بعد ما أنا أريتي هدا لازم كانوا أنتوا تدوروا تريتيري كونفوكاسيون هناكم ده كونتر هدا لازم تمشوا تخلوا أخوانا للمرحوم محمد زين المرحوم محمد زين يطلعوا يقولوا أننا نخصت في فيديو زي ما عملوا أننا ما دايرين دي يخصوا دي بالديرة إيكوتي تريبي يخصوا دي بالديرة وبعدين بعد ما يخصوا دي بالديرة أننا نخلوا نسيبهم ده يمشي ده من يوم البندري دي سامدي مشلو نفس الشيء قال لهم امشوا تعالوا بعدين هسه عليه ما نقدر نمرقه لسه من فوق ما جاء لي عمر ولا حد الان عليهم ليندي ده كله جسبر من فجر ده جاي في بريزون مثل البروكرير موسى عبد الكريم صالح بعد الانتسميت ده كله ده اخوي كلامك على سيندي قالت وري ده ما انا شادين القاعدين ده كله نادم كي يكروار فوق ما في جسوي ديزلي اننا انتان شادين ده انتو كاوتوريتي في بيدا نين عرفناكم كو شغل اللي يخصكم تسووا شغل ما يخصكم ما تسووا وان بليس اوسيكي حسا نسيبو ملقاي في دنجايدا هو مشكلة حق شنو سين كولونيل ام فيتا سين كولونيل سين ارمي الميدي شاب انتي ترنان ولا سالين ودزو دا خاطت في دنجاي غايدا انتي سين كولونيل غرادي parce que nasal anto ordre ben huwa yagot fi dangaira ce sont des généraux ce sont pas des colonels donc monsieur le procureur si tu peux faire quelque chose de faire sinon de laisse-nous tranquille tamam parle vous parlez devant les médias comme pour les dernières fois que j'ai un petit micro laissez-nous tranquille هذا كل شيء انا اخوكم بكم نار شو من ايطاليا الله يجيب العافيه والله ينتيكم حقكم لا اهلا المرحوم والأم المرحوم ورفقانا الله ينتكم حقكم لكن أوتوريتي أنا كده حقكم ده ما ينتكم تسيد زلي هذا كل شيء